Sixth Schedule tamo, ADC ni power bobo hai, ADC saboni bagwi khajak? Tabukbo kwbangma borokni simi chengwi neta gosinai sak sakno tei kwbangma MLA, MDC, montrirok sawi manyakho. O saimanyani bagwino baksa ba je khuk phaio sawi tongo, baksa ba sidinino borokrokno gumbra khlainani eba thokainani bagwi tatal kok sawi tongo, tatal kok pirwi tongo. ADC no swbainani bagwi chukli swngmani kwbangma koktwma kasaka thangnai jorao tei tabukbo kasawino tongo thakplaiya. Thangnai sal kisa swkang hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha TTAADC jotoni bagwi hinwi samani, phiyaba bo hasteni kaisa kuchuk aswk thaio kuchuk biramni borok wngtwtwi elemba saimaya de hinnai eba saimantwtwi de oroi poroi khlainani bagwi a kok sama klaikha, lukurok tabukbo kha mithikjak tei uansuk laijak. Satai klaio Bharat hakotor gwnangwi bebagwi kaisi Sixth Schedule eba ADC amchai hayakhe tribal rokno mwthangwi naraknani bagwi kundri khajak tongo. Sixth Schedule tribal rokni bagwi simi obo kebo kwtal khe sana nangya. Abono tei sal kisa swkang hasteni tabukni montri okra tamo saka khwnai naidi. আমরা বলবো, চলো এডিসি, এডিসি যখন আমরা আমাদের দখলে আসবে, একটা উন্নত মানের একটা এডিসি আমরা তৈরি করব। সেখানে থাকবে না কোনো বিভেদ, না জাতি, জনজাতি, মণিপুরী, না সংখ্যালঘু, সবার জন্য এডিসি, সবার জন্য এডিসি, সবার জন্য ADC. CM ni obo hai khunju habya kokrokno tei gothoya kokrokno awimung social media rogo wngmani yagulo bubagra khwnawi srai srai khlaikha ADC saboni bagwi khajakmani eba ADC tamo. उस दिन मैंने भाषण सुना, এডিসি মাত্র জনজাতিরই নয়, সবাইরে এডিসি আছে। না, এই সত্য কথা নেই বাবা। এডিসি মাত্র তিপ্রাসারে নিয়ে আছে, কেউরে আর বাইরের মানুষে নিয়ে আছে না। আমি মিথ্যা কথা বললে আপনি সংবিধানে পড়ো, সংবিধানে লেখা আছে TTAADC রে মতলব ক্যা? Tripura Tribal Area Autonomous Council। সবারই না, ত্রিপুরা ট্রাইবাল, আমাদের যে জনজাতি আছে, hani bwsa, উনাদের নিয়ে এডিসি আছে। TTAADC eba Tiprasa sakbaithang naikoljak hangkor kokchapnok manmani 1984 bisi August tal 23 salmario Tiprasarokni hukumu mukumu mwthangwi narwknani, kokno mwthang narwknani aborokno uansugwino thai chongwi kundri khajakmani, phiyaba kundri khajakno sukurubnani bagwi ADC khajakmani simino baksa baksa Tiprasano solya bosongrok jora thakplaiya ADC swbaidi, o thaini malik sabo, o thaini malik sabo hinwi totra phatiriwi chirikhokmani bo aswkno nugwi tongo joto hasteni lukurok. Obo haino tabuk tei kaisa letter social media o awimung wngwi tongmani kasai phaikha ADC no swbainani bagwi. Letter simiya video viral wngma bo norokno nai naidi. আপনারা ভাবুন, এই যে অল্প কিছু জায়গা, যে অল্প কিছু জায়গার মধ্যে বাঙালিরা রয়েছে, সেই 10% ট্যাক্স, যেটা 1.5 থেকে 1.5 হাজার কোটি টাকা, এই 1.5 থেকে 1.5 হাজার কোটি টাকার যে 90%, তার যে নয় গুণ আরও বৃদ্ধি পায়, সেটা 13.5 হাজার হোক আর 14 হাজার হোক, 15 হাজার কোটি টাকা হোক, সেটা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট দিচ্ছে। সেটা এই 30% ল্যান্ড থেকে আসছে। আর বাকি যে 70% ল্যান্ড পড়ে আছে, সেখান থেকে 1 টাকাও রেভিনিউ আসছে না। তাহলে এই এডিসির কেন দরকার? এই এডিসিটা আমাদেরকে আরও পিছিয়ে দিচ্ছে। তাহলে এই এডিসি অযৌক্তিক এবং প্রয়োজনহীন। পাকিস্তান দিয়ে আপনি সৌদি আরব যাবেন, ভারতীয় কোনো নাগরিক, তাহলে বুঝুন হালতটা কী হবে, অবস্থাটা কী হবে। সেম, আপনি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দিয়ে আপনি বিশালগড় থেকে আপনি ধর্মনগর যাবেন, এবার বুঝুন কতটা গেট পেরিয়ে, কতটা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড এরিয়া পেরিয়ে যেতে লাগবে, সেটা কতটা অযৌক্তিক। যারা এই এডিসিটাকে স্বার্থের জন্য, ভোটের, অর্থাৎ ভোট ব্যাংকের জন্য যারা বানিয়েছিল, আজকে তারা কেউ নেই। তারা তাদের পাপের ফল পেয়েছে। তারা সামনের দিনে কোনোদিনই আর রাজক্ষমতা আসবে কিনা সেটা অনিশ্চিত। পাকিস্তান তৈরি হওয়ার পরে যেমন ভারত থেকে দলে দলে লোক পাকিস্তান গিয়ে বসবাস করেছে, আজকে পাকিস্তানের হালত দেখুন, না খেয়ে মরছে। সেম এরকমভাবে যদি আপনারা এই মুকুটহীন রাজের কথা শুনে আপনারা যদি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করেন বা এই যে রাজনৈতিক দূরবুদ্ধি যে লোকেরা, যে দুষ্ট লোকেরা, তাদের কথা শুনে যদি আপনারা এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড বানান বা কেন্দ্রীয় সরকার যদি মদত দেয়, তাহলে দেখুন হালতটা কী হবে। ওই পাকিস্তান থেকেও আরও খারাপ হালত হবে। Haikhe lukurok norok ADC bahai khe mankha, norok pogwi thangbainai de? ADC mana bagwi bwswk borok langma rikha, sak bedokha, aswk laitisa khe de phatarni borokno ADC swbaidari rinai, tabuk belaino swngmung kotor. O joto jwngjal kebengmungni yokna khe kaisano lama, abo wngkha Bubagrani thansani lama. O thansani bisingtwino, o lamani bisingtwino Bubagrano bini jesa chobao logi riwino ADC no eba Tiprasano mwthangwi mansinai.